Père bien-aimé, aujourd'hui, je me réveille avec le cœur sensible et les yeux encore humides de la brise de l'aube. Avant même que le soleil ne se lève complètement, avant que le monde ne se remplisse de voix pressées, je viens à toi. Je ne viens pas avec une liste de demandes, ni avec des exigences. Je viens avec un soupir de gratitude. Merci pour ce nouveau jour, Seigneur. Merci car, au milieu de tant de mystères que je ne comprends pas, ta main m'a soutenu jusqu'ici. Pendant que je dormais, sans conscience de moi-même, tu veillais. Pendant que je rêvais, tu me gardais. Et maintenant, en ouvrant les yeux et en respirant profondément, tout en moi reconnaît. C'est par ta grâce que je suis en vie. Toi qui fais jaillir la lumière même après la nuit la plus noire. Toi qui ne faillis jamais, même quand tout vacille. Toi qui restes père, même quand je me comporte comme un orphelin. Merci mon Dieu. Aujourd'hui, je ne veux pas commencer en courant. Je ne veux pas trébucher dans la hâte d'un jour qui n'a même pas encore commencé. Je veux simplement me reposer devant toi, comme un enfant qui se blottit dans les bras de son père et y trouve le repos. Car c'est en toi que se trouve mon recommencement, ma paix, ma direction. C'est ici la journée que l'Éternel a faite. Réjouissons-nous et soyons dans l'allégresse. Et c'est avec cette joie paisible, qui ne dépend pas des circonstances, que je veux marcher aujourd'hui. Merci Seigneur pour l'air dans mes poumons. Merci pour les petites choses que j'oublie si souvent. Le chant des oiseaux, la fraîcheur du matin, la lumière douce qui traverse la fenêtre. Tout cela me dit, en silence, que ta bonté demeure, que ta miséricorde ne m'a pas abandonné, que, même dans les déserts que je traverse, des fleurs poussent encore sur le bord du chemin. Je me lève, Seigneur, mais avant tout pas, je m'incline intérieurement, car je ne veux pas marcher sans aligner mon cœur au tien. Que ce jour ne soit pas seulement un jour de plus sur le calendrier, mais une rencontre avec toi dans l'ordinaire. Aide-moi à te voir dans la simplicité, dans l'étreinte d'un être cher, dans une gentillesse inattendue, dans le pain partagé, dans le silence qui me permet d'entendre ta voix. Aide-moi à ne pas gaspiller ce don qu'est qu'aujourd'hui. Donne-moi des yeux sensibles à la beauté, des oreilles attentives à la voix d'en haut et un esprit éveillé à ta présence, même si tout autour semble vide. Mon âme bénit l'Éternel, et que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Que mon âme s'éveille pour t'adorer, que mes paroles soient un chant silencieux d'amour et de révérence, que mes actes reflètent la gratitude que j'ai pour cette opportunité de vivre. Seigneur, je ne sais pas ce que cette journée me réserve, peut-être des joies, peut-être des défis, mais ce que je sais, et cela me suffit, c'est que tu es déjà dans cette journée, tu es déjà ici, et cela me donne la paix. Pas une paix superficielle, mais celle qui vient du fond de l'âme, comme une rivière cachée qui ne tarit jamais, même en temps de sécheresse. Une paix qui murmure « N'aie pas peur, car je suis avec toi ». En ce début de journée, je ne veux pas t'impressionner avec de beaux mots, mais te toucher avec ma sincérité. Que tu vois en moi un cœur humble, disposé à écouter, à être transformé, à être conduit. Un cœur qui sait que sans toi, tout est vain. Sonde-moi, Seigneur, et s'il y a en moi de l'anxiété, de la peur ou du doute, calme-moi avec ton amour. Montre-moi que la vie est plus que les tâches, les factures ou les pressions. Montre-moi qu'en toi, ma valeur est assurée, et que même si rien autour de moi ne change aujourd'hui, si je t'ai en moi, tout sera différent. Merci Seigneur pour cette nouvelle chance donnée au réveil. Merci de ne pas avoir abandonné quand moi-même je voulais arrêter. Merci d'être Dieu, mais un Dieu qui se penche, qui écoute, qui prend soin, qui marche à mes côtés comme un ami fidèle. Aujourd'hui, Père, je veux seulement être avec toi. Que ce soit là ma prière la plus profonde. Être avec toi. Peu
Peu importe où j'irai, ce que j'affronterai ou ce que je gagnerai. Si tu es avec moi, j'ai l'essentiel. Je commence ce jour avec gratitude, révérence et espérance. Non à cause de ce qu'il m'apportera, mais à cause de qui tu es. Et en sachant qu'en cherchant d'abord ton royaume, tout le reste trouvera sa place. Reste avec moi, Seigneur, depuis ma première pensée jusqu'à mon dernier souffle en cette journée. Marche avec moi, parle-moi, guide-moi, protège-moi, transforme-moi. Amen, Père saint et juste. Maintenant que je t'ai remercié pour le don de la vie, maintenant que je t'ai reconnu comme la source de tout bien, je viens devant toi avec un cœur à nu. Je viens sans masque, sans justification, sans défense. Je viens tel que je suis. Je ne peux pas commencer ce jour sans regarder à l'intérieur de moi. Car même si mes yeux contemplent le ciel, il reste encore des tempêtes en moi. Il y a des ombres que je ne peux dissiper seul, des souvenirs qui font mal, des paroles qui blessent, des gestes qui me remplissent de honte. Et je sais, Seigneur, je sais que rien ne peut être caché. Tu sondes mon cœur, tu connais les moindres recoins de mon âme. Avant même que je parle, tu sais déjà ce que je porte en moi. C'est pourquoi je ne veux pas te tromper avec une prière bien tournée, mais t'atteindre avec une vérité brisée. Car je sais que c'est cela qui te touche. Le sacrifice agréable à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Psaume 51, 19. Alors me voici, non pour me défendre, mais pour confesser. Pardonne-moi, Seigneur, pour tout ce que j'ai dit quand j'aurais dû me taire, et pour tout ce que j'ai tu alors que j'aurais dû parler avec amour. Pardonne mon orgueil, mes pensées impures, mes désirs égoïstes. Pardonne ma distraction devant ta présence, ma froideur devant ton amour, ma négligence face à ta parole. J'ai péché, Seigneur, parfois subtilement, parfois ouvertement, mais toujours réellement. Et même si personne d'autre ne l'a vu, toi, tu l'as vu. Même si je minimise, toi, tu connais la vérité sans phare. Je ne veux pas commencer cette journée en portant des culpabilités cachées. Je veux tout te remettre. Je veux que ton pardon me purifie de l'intérieur. Lave-moi, Seigneur, restaure-moi. Comme David l'a crié, crée en moi un cœur pur, ô Dieu, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Psaume 51, 12. Père, que de fois j'ai essayé d'agir par mes propres forces, que de fois j'ai cru que je pouvais tout gérer seul. Mais aujourd'hui, je vois, sans toi, je ne suis que poussière. Je suis limité, fragile, enclin à l'erreur, et pourtant, tu m'aimes. Et pourtant, tu continues de m'écouter, tu continues de m'appeler à recommencer. Cela me bouleverse, Seigneur, car je sais que je ne le mérite pas. Mais je sais aussi que ton amour ne dépend pas de mon mérite. Je sais que ton pardon est plus grand que mon péché. Je sais que ton Fils est mort pour que j'aie la vie, et la vie en abondance. Je sais qu'il y a une grâce pour moi même quand je tombe. C'est pourquoi je viens, comme le Fils prodigue, les yeux baissés et les pieds blessés, disant « Père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. » Luc 15, 21. Je ne demande ni trône, ni vêtements, ni honneur. Je demande simplement une place dans tes bras, un nouveau départ, un toucher qui guérit. J'ai besoin de toi, Seigneur, non comme un appui occasionnel, mais comme la raison même de ma vie. Non comme un secours d'urgence, mais comme l'air que je respire. La vérité, c'est que je dépends totalement de toi pour me lever du lit, pour pardonner, pour être patient, pour travailler, pour vivre. Sans toi, je me trompe de chemin. Sans toi, je me perds dans les distractions. Sans toi, je me perds en moi-même. Mais avec toi, il y a de l'espoir. Avec toi, il y a restauration. Avec toi, il y a de la lumière, même au cœur des nuits les plus sombres. Aujourd'hui, plus que jamais, je te demande, ne me laisse pas me fier à moi-même, car mon cœur est trompeur,
Mes impulsions sont instables, mes désirs ne sont pas toujours sages. Aide-moi à reconnaître mes limites, à me soumettre avant de résister, à te chercher avant d'agir. Seigneur, pardonne aussi ma religiosité vide, les fois où je t'ai cherché plus par confort que par amour, les moments où j'ai voulu ta faveur mais rejeté ta correction. Corrige-moi avec amour, Père, même si cela fait mal, j'en ai besoin. J'ai besoin d'être transformé, d'apprendre à obéir même sans comprendre, à faire confiance même sans voir, à croire même quand tout semble silencieux. Aide-moi à reconnaître qu'il n'y a aucune force véritable en moi, en dehors de ta grâce, que toute vertu en moi n'existe que parce que tu l'as semée, que tout fruit est né parce que ta main l'a arrosé, que toute délivrance n'a eu lieu que parce que ton esprit m'a protégé, même quand je ne m'en rendais pas compte. Merci de continuer à me vouloir près de toi, même quand je me suis éloigné. Merci pour ta patience, plus grande que ma rébellion. Merci d'être le Dieu des deuxièmes chances et des troisièmes, quatrièmes, infinis. Car ton amour ne se lasse jamais et ta miséricorde se renouvelle chaque matin. Aujourd'hui, je reviens à toi, vraiment, sans faux semblant, sans masque, avec une âme en larmes mais pleine d'espérance. Car je sais que, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. 1 Jean 1er, 9. Purifie-moi, Seigneur. Pas seulement à l'extérieur, mais dans mes profondeurs. Change ce qui doit être changé. Restaure ce qui a été brisé. Réécris ce qui a été souillé. Touche ce qui est encore blessé. Rends-moi nouveau de l'intérieur. Et lorsque la journée avancera et que les activités commenceront à m'envahir, rappelle-moi, Seigneur, que j'ai encore besoin de toi, pas seulement ici au début, mais à chaque pas, à chaque choix, à chaque réaction. Aide-moi à rester dépendant, à ne pas oublier qui je suis sans toi, et à me réjouir profondément de ce que je peux être avec toi. Reçois mon repentir, Seigneur, et enseigne-moi à vivre dans une nouveauté de vie. Au nom de Jésus, ton Fils bien-aimé, mon Rédempteur, je prie. Amen. Père d'amour et de lumière, maintenant que je me suis déversé devant toi avec gratitude et repentir, maintenant que mon âme a été lavée par ta miséricorde et que mon cœur repose dans ta grâce, je viens avec révérence te demander ta présence sur le chemin qui m'attend. Je ne sais pas ce que cette journée me réservera, mais je sais qui marchera avec moi, et cela me suffit. Je t'implore, Seigneur, pour ta protection, dans chaque détail, dans chaque trajet, dans chaque lieu où je poserai les pieds. Garde-moi non seulement du mal visible, mais aussi de l'invisible, des dangers que je ne vois pas, des pièges déguisés, des distractions qui peuvent m'éloigner de toi. Sois mon bouclier. Place tes anges autour de moi, qu'ils m'accompagnent à chaque pas, qu'ils me préservent de toute chute et guident mes pas sur les sentiers de la paix. Protège aussi mon esprit, Seigneur, que jamais une pensée confuse, destructrice ou mensongère ne trouve refuge en moi, que tout ce qui cherche à me détourner de ta vérité soit réduit au silence, et que mon esprit demeure ferme en toi, comme il est écrit. À celui qui est ferme dans ses intentions, tu assures la paix, parce qu'il se confie en toi. Ésaïe 26, 3. Seigneur, aujourd'hui j'ai des tâches, des rendez-vous, des décisions, et je ne veux pas agir par impulsion ni suivre ma propre volonté. J'ai besoin de ta sagesse, celle qui vient d'en haut, celle qui ne s'achète pas, ne s'apprend pas par des techniques mais se reçoit dans la prière, celle qui est pure, paisible, pleine de douceur et de fruits. Donne-moi de la sagesse dans les petits choix, Seigneur, dans les mots que je prononcerai, dans les réponses que je donnerai, dans le ton de ma voix. Apprends-moi à me taire quand il faut écouter, à parler avec douceur quand il faut enseigner, à céder quand l'orgueil voudra dominer, et à rester ferme quand ta vérité réclamera du courage. Aide-moi aussi, Père, dans mon travail.
Tu connais ma routine, mes défis, mes limites. Tu sais les efforts que je fais pour tout accomplir. C'est pourquoi je te demande. Fortifie mes mains, clarifie mes pensées, inspire ma créativité. Ouvre les portes qui sont fermées et ferme celles qui m'éloigneraient de ton dessein. Que mon travail aujourd'hui ne soit pas seulement un moyen de subsistance, mais aussi une expression de ta gloire. Que ce que je fais de mes mains reflète l'excellence du ciel. Que mes collègues se voient en moi plus qu'une performance, qu'ils voient la paix, l'éthique, la lumière. Que je sache travailler sans murmurer, que je sache servir sans attendre la reconnaissance. Et que, même dans les moments de pression, je garde la douceur qui te plaît. Père, j'intercède aussi pour ma famille. Chacun d'eux est un cadeau de toi, et chacun a sa propre marche, ses combats, ses douleurs silencieuses. Je ne peux pas les protéger de tout, mais toi, tu le peux. Alors je te confie ma maison. Garde-les à l'entrée et à la sortie. Délivre-les du mal. Entoure-les de ton amour. Soutiens leur foi. Et si l'un d'eux se sent loin, perdu ou fatigué, touche-le par ta présence restauratrice. Que l'atmosphère de mon foyer soit aujourd'hui un lieu de paix. Qu'il y ait plus d'écoute que de cris, plus de pardon que de reproches, plus de prières que de distractions. Que chaque geste soit une graine d'amour semée dans le sol du jour et qu'elle fleurisse en communion, même dans les difficultés. Seigneur, je te demande aussi pour mes décisions, les grandes comme les petites, car je sais que même dans les choses apparemment simples, je peux me tromper si je n'écoute pas ta voix. Guide-moi en tout, dans les chemins à suivre, dans les engagements à prendre, dans les liens à garder ou à rompre, dans l'usage de mon temps, de mon énergie, de mon cœur. Ne permets pas que je prenne des décisions guidées par la peur ou l'orgueil, que je ne cède ni à la précipitation, ni à la manipulation. Apprends-moi à attendre ta direction, même lorsque tout en moi veut agir. Et lorsque viendra le moment d'avancer, que je n'hésite pas, que j'aille en ton nom, avec le courage qui vient de la foi, non de la confiance en moi-même. Seigneur, je te consacre aussi mon comportement. Je ne veux pas vivre sous l'emprise d'émotions instables, je veux être conduit par ton esprit. Que, dans mes paroles, mes gestes, mes réactions, je te représente. Que mes attitudes reflètent qui je suis en toi, et non ce que le monde attend de moi. Apprends-moi à recevoir les critiques sans être blessé, et les louanges sans m'enfler d'orgueil, à aimer les difficiles, à pardonner ceux qui me blessent, à servir avec humilité, et à me retirer quand il le faut. Revêt-moi de tes fruits, Seigneur, d'un amour qui n'attend rien en retour, d'une joie indépendante des circonstances, d'une paix qui calme les tempêtes, d'une patience qui sait attendre, d'une bonté qui ne calcule pas, d'une fidélité qui persévère, d'une douceur qui désarme, d'une maîtrise de soi qui domine les impulsions. Et si à un moment de cette journée je me perds, je m'oublie, je m'irrite ou je faiblis, que ta grâce me rattrape vite, que ta voix soit plus forte que celle de la culpabilité, que ton amour me ramène avec tendresse, que j'apprenne, que je grandisse, que je recommence. Merci pour cette nouvelle chance de vivre un jour avec toi, Seigneur. Merci car je n'ai pas à le faire seul. Merci car ta main me guide, ta voix m'éclaire, ta présence me soutient. Je te consacre ce jour et tout ce qu'il apportera. Que je sois à toi en toutes choses. Que rien de ce que je ferai aujourd'hui ne sorte de ta volonté. Et qu'à la fin de cette journée, lorsque je me retournerai, je puisse reconnaître ta main dans chaque détail. Au nom de Jésus, ton Fils bien-aimé, ton chemin parfait, je prie. Amen. Père éternel, rocher inébranlable, dans ce silence sacré du matin, après t'avoir offert ma gratitude, ma confession et les chemins de ma journée, je viens maintenant avec ce qui bat encore fort en moi, ma foi, parfois petite, parfois tremblante, mais toujours vivante. Une foi qui persiste
même lorsque tout autour semble vouloir l'étouffer. Une foi blessée, mais qui continue de te chercher. Parce que, même dans les afflictions, je sais que tu es là. Tu n'as jamais promis l'absence de lutte, Seigneur, mais tu as promis ta présence dans chacune d'elles. Tu n'as pas dit que je ne pleurerai jamais, mais tu as promis de recueillir chaque larme. Vous aurez des tribulations dans le monde, as-tu dit. Mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Jean 16, 33. Et c'est pour cette victoire que je respire aujourd'hui avec espérance. Même lorsque la tempête semble interminable, lorsque les vents sont contraires, lorsque mes prières semblent ne rencontrer que silence, je choisis malgré tout de croire. Je choisis de croire qu'un sens se cache derrière ce qui me dépasse, que ton silence n'est pas absence, mais enseignement, que ton retard n'est pas négligence, mais soin, que tes voix sont plus hautes que les miennes, Ésaïe 55, 9, et que tout contribue, même ce qui me blesse aujourd'hui, à un bien plus grand que je ne comprends pas encore, Romains 8, 28. Seigneur, parfois je suis fatigué. Il y a des jours où mon âme est lourde, où l'avenir semble voilé, où mes prières semblent ne pas traverser le plafond. Mais malgré cela, je suis encore ici, parce que je sais que ton amour est plus constant que mes sentiments. Je sais que ta fidélité ne dépend pas de la force de ma foi, mais de la grandeur de ton cœur. C'est pourquoi je te dis, Seigneur, aide-moi à continuer, même avec des pas lents, même sans comprendre, même sans voir, car nous marchons par la foi, non par la vue. 2 Corinthiens 5, 7. Et ma foi, aussi petite soit-elle, repose sur ce qui est inébranlable, ta parole. Ta parole me rappelle que ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Ils s'élèvent comme les aigles, ils courent et ne se lassent bis au point, ils marchent et ne se fatiguent en point. Ésaïe 40, 30 et 1. Et c'est sur cette promesse que je me repose, qu'au milieu du désert, il y a de la force, qu'au milieu de la nuit, il y a de la lumière, qu'au cœur de la douleur, il y a une espérance vivante. Seigneur, je crois, même lorsque tout me crie de ne pas y croire, même lorsque mes émotions me conseillent d'abandonner. Je crois parce que je sais qui tu es, et je sais que, même si je m'effondre à l'intérieur, tu es le rocher qui me soutient à l'extérieur. Même si le figuier ne fleurit pas, néanmoins, je me réjouirai en l'Éternel. Habacuc 3, 17, 18. Que ce soit là ma prière aujourd'hui, néanmoins, je t'adorerai, néanmoins, je t'attendrai, néanmoins, je te ferai confiance, car aucune tempête ne dure éternellement, mais ton amour, lui, dure à jamais. Aucune douleur n'est plus forte que tes promesses, aucune blessure n'est plus profonde que ta grâce. Père, fortifie ma foi, là où elle est faible. Là où il y a du doute, plante la confiance. Là où il y a de la peur, chasse-la par ton amour parfait. 1 Jean 4, 18. Là où il y a de l'épuisement, souffle un nouveau courage. Rappelle-moi que toute arme forgée contre moi sera sans effet. Ésaïe 54, 17. Et que tout géant qui se lève est petit devant toi. Même si les circonstances disent que c'est impossible, je te crois. Car tu es le Dieu de l'impossible. Tu es celui qui a ouvert la mer, fermé la gueule des lions, transformé le désert en chemin, la croix en victoire, la mort en vie. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Et c'est pourquoi mon âme trouve refuge en toi. Que mon cœur ne soit pas trompé par les voix autour de moi. Que je ne troque pas ta vérité contre les mensonges de la peur. Que je n'oublie pas, dans le bruit de la douleur, le doux murmure de ta promesse. Rien ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ. Romains 8, 39. Ni la tribulation, ni l'angoisse, ni la persécution, ni la douleur. Rien. Alors, même avec le cœur parfois serré, je choisis de lever la tête et de marcher. Je proclame avec foi, l'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je peur?
L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je crainte? Psaume 27, 1. Tu es mon abri, Seigneur, ma haute retraite, mon secours, toujours présent dans la détresse. Psaume 46, 1. C'est pourquoi, même si les montagnes s'ébranlent et que les eaux grondent, je ne serai pas ébranlé, car tu es avec moi. Et si aujourd'hui je dois faire face à la douleur, au combat ou à l'épreuve, que cela ne m'éloigne pas de toi, mais m'en rapproche. Que j'apprenne à faire confiance au-delà de ma compréhension, à me reposer même sans contrôler, à te louer, même en larmes. Et quand je traverserai le feu, comme tu l'as promis, il ne me brûlera pas. Quand je passerai dans les eaux, elles ne me submergeront pas. Car tu as dit, je serai avec toi. Ésaïe 43, 2. Et cette promesse seule suffit à me faire avancer. Aujourd'hui, Seigneur, ravive en moi la flamme de l'espérance, celle qui ne dépend pas des résultats, mais de la relation. Une espérance fondée non sur ce que je vois, mais sur celui que je connais. L'espérance que, même si cette vie est brève, une éternité m'attend, avec toi. Et c'est pourquoi je peux sourire, même au milieu du combat. Parce que je sais que la fin de l'histoire n'est pas la douleur, mais la gloire. Je sais que les souffrances du temps présent ne sauraient être comparées à la gloire à venir. Romains 8, 18. Je sais que les pleurs peuvent durer une nuit, mais la joie vient le matin. Psaume 30, 5. Je sais que tout ce qui est lourd maintenant est transformé en légèreté d'âme par toi. Alors aujourd'hui, Père, même dans les afflictions, je te loue. Car je sais que la foi qui grandit dans la douleur est plus pure, plus profonde, plus vraie. Que les racines de l'âme s'enfoncent davantage quand le vent souffle fort, que l'amour devient plus authentique lorsqu'il survit même sans réponse. Et c'est ce que je te demande aujourd'hui, Seigneur, une foi qui demeure, un amour qui persévère, une espérance qui ne fléchit pas, que ce jour, malgré ses fardeaux, me trouve enraciné en toi, que je marche non par mes forces, ni par ce que je vois, mais par ta promesse vivante en moi. Et quand je douterai, quand l'angoisse m'atteindra, quand mon cœur tremblera, rappelle-moi, Saint-Esprit, tout ce que Jésus a vaincu pour moi. Que l'écho de la croix résonne encore dans les coins sombres de mon âme, me rappelant qu'il n'y a pas de nuit éternelle et que ma rédemption a déjà été acquise. Aujourd'hui, je déclare que, même dans la souffrance, je suis victorieux. Car celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. 1 Jean 4, 4. Et si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Romains 8h31. En toi est ma paix, mon soulagement, ma victoire. Au nom de Jésus, mon Sauveur et espérance vivante. Amen. Père bien-aimé, en ce moment final de ma prière du matin, je me tourne vers toi avec le cœur réchauffé. Non pas parce que toutes les réponses te sont venues, non pas parce que les problèmes ont disparu, mais parce que ta présence m'a enveloppé, et cela me suffit. Mon esprit est calme, mes épaules sont plus légères. Il y a une paix que je ne peux expliquer, mais dont je connais l'origine. Elle vient de toi. Merci Seigneur. Merci de m'écouter quand personne d'autre ne le fait, de m'accueillir même lorsque je me sens imparfait, de m'aimer sans mesure, même quand mon amour est si limité. Merci pour ce matin, pour ce moment avec toi, pour ce sanctuaire silencieux où je peux être entier, sans masque, sans filtre, sans peur. Aujourd'hui, après t'avoir ouvert mon âme, après t'avoir loué, confessé, supplié, crié et fait confiance, je viens simplement te remercier. Merci pour tout ce que tu as déjà fait pour moi, pour ce que je vois et pour ce que je n'ai pas su percevoir. Merci pour ce que tu fais maintenant, en silence, dans les coulisses de mon cœur. Et merci, avec foi, pour tout ce que tu feras encore. Je te consacre ce jour, Seigneur, entièrement.
que chaque pas, chaque choix, chaque parole et chaque geste soit une offrande vivante sur ton autel. Que mon corps, mon esprit, ma volonté et ma routine soient sous ton autorité. Que rien en moi ne s'éloigne de ta direction. Prends ce jour dans tes mains, Seigneur. Oriente mes yeux vers ce qui a de la valeur, mes mains vers ce qui édifie, mes pieds vers ce qui est juste, mon cœur vers ce qui est éternel. Que mon travail soit pour ta gloire, que ma famille te voie à travers moi, que mes pensées soient filtrées par ta vérité, que ma foi reste active, même lorsque le jour me défie. Je ne veux pas vivre une foi de belles paroles, je veux vivre une foi qui me transforme, qui me refaçonne, qui me modèle jour après jour. C'est pourquoi je crie vers toi, Seigneur, transforme-moi, pas seulement à l'extérieur, mais au plus profond. Va dans les couches enfouies de mon être, change ce qui doit être changé, coupe ce qui doit être retranché, détruis ce que j'ai bâti hors de ta volonté. Plante en moi un caractère semblable à celui du Christ. Rends-moi plus patient, plus doux, plus généreux, plus ferme dans la vérité, plus prompt au pardon, plus compatissant envers ceux qui échouent, plus sensible à la douleur d'autrui, plus soumis à ta parole. Que cette transformation ne soit pas un simple élan émotionnel, mais un processus continu, jour après jour, où ton esprit me raffine comme l'or éprouvé par le feu. Aujourd'hui, je te remets non seulement ce qui me pèse, mais aussi ce que j'essaie encore de contrôler. Les rêves que je garde trop forts, les blessures cachées dans les replis de mon cœur, les désirs que je résiste à abandonner. Tout, Seigneur, tout est à toi. Je sais que la vraie liberté se trouve dans l'abandon, que le vrai repos est dans l'obéissance, que la vraie joie n'est pas dans le fait d'avoir, mais dans le fait de t'appartenir. C'est pourquoi je me donne entièrement. Corps, âme, esprit, temps, projet, intention. Tout est à toi. Aide-moi à ne pas me perdre en moi-même. Rappelle-moi, même dans les distractions du jour, que ton esprit habite en moi, que je suis un temple vivant, que je suis sel et lumière, que là où je suis aujourd'hui, ton royaume peut se refléter si je te laisse régner. Ravive en moi la soif de ta présence, que rien dans ce monde ne m'apaise plus que ton toucher, qu'aucune autre voix ne soit plus douce que la tienne, qu'aucun autre lieu ne soit plus sûr que ton étreinte. Et si à un moment de cette journée, je faiblis, j'oublie, je tombe, que ta grâce me rejoigne rapidement, que je sache revenir, que j'aie l'humilité de recommencer, que je ne m'éloigne pas par honte, mais que je m'approche par confiance, car je sais qu'en toi, il y a toujours un nouveau départ. Mon Dieu, aujourd'hui, je ne prie pas seulement pour mieux vivre, je prie pour vivre transformé, pour mieux aimer, mieux servir, mieux représenter celui qui m'a sauvé. Que ce jour soit une réponse vivante à ta grâce. Que ma vie aujourd'hui chante plus fort que ma bouche. Que mon comportement soit mon adoration. Que mon existence soit ton message. Je déclare avec foi que ce jour est à toi. Et s'il est à toi, il sera bon. Même s'il est difficile, il aura du sens, même s'il ne m'apporte pas tout ce que j'espère, car tu es avec moi, et cela change tout. Je suis persuadé que celui qui a commencé en vous cette bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. Philippiens 1,6. Oui, Seigneur, tu as commencé, et tu achèveras. En toi est mon origine, mon chemin et ma destination. En toi est ma vérité, ma paix et mon espérance. Et c'est en toi qu'aujourd'hui je me repose, je me confie, je me meus et j'existe. Amen. Déclaration finale de foi. Aujourd'hui, je ne marche pas seul. Je marche guidé par la main qui ne faillit jamais, soutenu par l'amour qui ne change jamais et transformé par la grâce qui ne s'épuise jamais. Que cette journée soit moins une question de ce que je conquiers et davantage de qui je deviens en Christ.